IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagyaman ti City Disaster Risk Reduction and Management Office tilawag iti local government unit gapo iti panakaipaay ti baruken nayon nakagamitan ang makatulong iti mas alalisto panagresponde kadagiti emergency. Segun ni Dr. Melvin Manuel, mangidadaulo iti CDRRMO talulaing ambulansya ti agdama mas usar ti opisina ngem nakaawat da ito patpay nga ambulansya dua rubber boat ken dumapay akagamitan kinunana ang napatagdag ito tapdo na paspaspas ken mas epektibo ti panangted ti tulong iti oras ti emergency ken kalamidad digiti na ipaay kagamitan ket mausar babaen iti CDRRMO ken Department of Public Safety. Dakkel nga banag para iti opisina tayo ken oray iti Lawag City, especially for the preparation kadagitoy any eventualities. All in all, together with the ambulance ti kasta tayo, functioning ambulance type lang, pera digitoy upat nga maited to kada tayo. Ti agfang-function lang is about 3 lang itat na. 3. At naperdi digitoy daduma. Datan to kitain tayo to, kasi datoy boat tayo, mabaling kontumet na i-preposition before nga umay iti bagyo, when no man no addaman eventualities, especially when concerning the water, mabalintay nga i-preposition, especially digiti malaylayos. Mainagiti daytoy inayon ni Dr. Manuel ang may pwesto digiti rubber boat kadagiti lugar kadawian ang maapektaran iti layos iti syudad. Tinaka-parkingan na iti opisina may jay kabungaan. Tapos jay ambulansyan to nga ited nga inted ti city kada tayo is ijay to payen. Ken dito payen ti DPS ken may santo pay ijay jay sa macho. Kabayatan na inpasigurado ti CDRRMO tilawag ang nakasagana da sumango iti anyaman adidigra wenno kalamidad ang mabalin ang mapasamak. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.